Halo, sahabat Raja Asa. Bayangin ada makhluk sekecil burung kolibri, tapi secepat kilat dan mematikan. Gimana cara kamu menghindar kalau dia menyerang? Kita sering anggap hewan kecil itu nggak berbahaya, ya kan? Tapi kalau Microraptor, predator purba, digabung sama kecepatan burung kolibri, itu bukan main-main. Si kecil ini bisa jadi ancaman yang bikin kamu nggak sempat berkedip. Microraptor adalah dinosaurus kecil bersayap 4 yang bisa melesat di udara. Sekarang, bayangin kecepatannya dikombinasikan dengan burung kolibri.